Lakhain koirak phone Nilip MSC constituency ke parlo pang tikro picnic spot along Nilip BJP Mondol Committee atumpen bang fukilik ke hai penajok kecho ke jun lapen prek jam ratcharia song pen kaching be duna tumaphan kedeng punajaimek padopon labang so amai ada porphai kep apor pensi pangcheng pon bang so amai Nilip BJP Mondol amai phu bapuram teron pensi che phai phu pon lapen kachetong duna tum aphan mate aluhi ke pachini pon Nilip BJP Mondola chun bang relief son teron pensi pachini pon bang so mayalong aluhi sarpaman pen Nilip MSC pubitra rong pi chetong dun an part of BJP is Karbi Anglong district amai pudhon sing teron chun bang kesop timung Nilip MSC constituency along observer hun phang chola pen ong dung BJP aphan ningka chethe aradatum chetong dun bang so mayalong NDF spokesperson Sujit Timung, NDF convener Paul Gretson Kathar, Nilip ASDC constituency pen Bhupen Kro, Modon Kathar lapen Ari Sangkhotum, Methang Ratcharia Songalong COC, BJP Asongalong Chepa Ogdun. Bangso ke Chepa Ogdun mi lapen ke Abarim, NDF spokesperson Sujit Timung pen BJP along kacepa ogdun alam thekaning jepon ke Karabeng long Thomas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Nilip MSC pubitro rong pila pen ke BJP sarkar atum ke claim ke dam ke me thek ponlong si cepa ogdun nang koklo puta ning jepon Nilip Democratic Forum ate thi hek pen NDF ASDC lapen ke Congress asong pen kadukabe bang pharo hini sose araratum BJP asong along cepa ogdun mai judet pen kadu kabe kacetong dun atum an esan chorap linsi bang so mai mesen pen pachun pon Nilipen Biren Hanse report News 7 Northeast Bini Pantikro picnic spot along Nilip Mondol pen organized pon Victory Fest kihai a party lo dan labang samai itong pini padupon along kaprek a party ng COC BJP along ning na tipi duko ka jene pini bang haroini so si kaprek a party NDF tame pa Congress tame SDC tame alang tum dak pini BJP along ang sipa ogdun lo alang tum handal ni BJP hoy pen ba Nilip MSC hoy pen ning at long pen atum handal tum welcome lo pen pini itum ongdung apor itum MSC cepahidet pen itum doana workers atum pen claim ke dam deposit pi atum pen anisan de cukui phansi pini program bi kon lo asi labang so program itum arni ke me pini arni lake elitum paching hon nai CM Dr. Tuliram Rohang mahang ke arni asi pini labang so arni elitum Nilip Victory face itum TV ponlong itum ningarong itum cikilong lake arna ma hrizuen possibility jala khaji lapen pini ni pahawar itum doan pay purun lapen itum ni BJP ke ja tum CM Dr. Tuliram Phane tum hrizuen hangpilo alang le cikhi ansusi pading nang lapen karbiang long arak atok anu itum ansusi alang le leadership na jok ansusi karbiang long hawar patingpur hegi phan arnam le pahirjumi lonan lapen pini ni hawar long se tame ansosele tung ni farman kami klem ponji phan itum do piglang pini kapreka party pen nang sipo ogdon porteng 0 tame jakong nang chipidonji bidi nang chipidonji posipini BJP long sipo ogdon lo kasi alang to phantan ni akiro pilo kasi pini next la moso program itun long bot itum district itong BJP president at kahal at pini doan claim rapet BJP workers numanali akiro pilo ang part ilitum labang samay long pini itum tifan pon atake education ahin ilitum education ahin itum paprang nang jilang itum karbiya khai karbiya rat karbiyang long education na tu ipapi si hegdun long nasi ilitum anutin guardian atum pendang lok teachers itum lapen kithigiding intellectual pendang lok student lapen press media nali tumdan nang selatun nang ko nang sikudun nang ko ala take education jong si itum papirong lotang den dum hei ge itum papibom ko kasi main ke itum itum kedam tang chief minister dak itum dak kebang kahumria husatame ningje kang lo take itum education ano to si itum paprang nai boi pin nai
itum establish nai lasi education bang itum reform ji pan ansese pini itum make hai Richard Toby alang le dode sang se pen kosong se education itum permission thekjima quality education ke thekjima kona se problem do kopi sia kisung do lahai katto we ke tarde alang li dode sang se pen se claim bom lo ase alang li lokal itum do an kar biang long arat itum jerat tu dunang ko lapen ake hai Dr. Tuliam sa alang li akemang kar biang long anso se itum katto ko we asam long district do an pen number 1 district ke pamanje panchalang li gori lo claim pilo lasi alang li leadership along tu katto ko we itum dudun pamipen kar biang long anso se ke paching puri pan atok ano Nilip hawar pen danglok inquirer trok homosti long satame equal development pating puri pan itum do tin satame itum bori ponang ko pasti ini labang samai long itum ongdung arat itum ini citong don si ningarong itum itum long pot nili katuk Nilip arat lemra pejil pojil pan ini ningat long pen akiru pilo Ini kan kamera datu phongnya phong emisi pakai nong. Kasih lah bangsa nang di phongnya phong emisi kahai dunong lah kan dunong tu kahai ni orang kopi lah mereka situ pun. Nili ningat long pen ning cindu nili bahar arat am akhir zaman nang gipi lapen DJP ya pan akhir zaman nang gipi lapen nili pan phongnya phong Nilip hawar pen MSC nang ipahai pi kasi nili barat pay purun po purun dilpo pi doan kiti doan along sa tamme dili ning singdu ko kasi nili alang tum nang kipidon ahir jeme tapi nakang hon nili kai kita tingene nili hawar pan kidu kila ka pan tapi nili hawar long ri long pat an susi ke paklar dun je pan ipating khudun je pan nili arjap hit pen nili claim pa meji tapi claim ji kasi rasologot an susi nili barat pay purun po purun nili parat ahir jeme itu malong donangji tapi answer se itum ke claim thekji pan answer se itum pan ahir jeme nang pinangji pini labang so tatai pen labang so dim pen chi nili parat doan pay purun po purun pusar pisar doan setame nili ning aklong pen ning cingduk si akiru kilo thank you sir pini nani tu labang so melong Program bercari asam dengan cingbi tu lah si DPP asam ini itu malah pen bang anbak tu pini. Ini lah bangso amei long NDF party independent party pen adulo, lapen LDC pen do, lapen Congress pen tadu. Masih bang pro ini sosial mau pini lah bangso amei long, yang BJP long al. Salah ke bang jilang long sona kecho ni betulang benar Dolang. Non doping lang ke bang jilang ada setape non ke starting lo, keceng lo, nasi ili tum joining abang continue pada bompo lapen ongdung arat ini BJP party mesen BJP sarkar mesen BJP leadership atau mesen tu kecamatan si heklong si akam ke claim heklong si ini ongdung arat BJP long nang kita ongdung Japan BJP long dudun si kami claim Japan ani ke hangatun do pick kasi alang tum pan setame most welcome tapi non ke bang jelang ani an setame alang tum pan ini tum BJP party hoipen BJP alang tu pan itu welcome lo lapen gedeng program setame dupon bom Salah non marla BJP pernah nang MC haidat kan non kit bang jilang along nang sai ki claim pon je pernah tum son kana sai tang le thedu ke sik pon don ili tum nili pakai papipik homosti tu kado ada ciri ili tum all round development akan ang sab education pen danglok tower hey lapen hospitalities lahai katuk we itu malong akisundu silahai itu ke claim pon lagi non borpung anak tower terapung anak tower panjana long tower hiri tower silahai ke claim pon itu pik silahai ke claim pon along nili tum siakimang do setame itivet ke itu itivet ng claim patitang kasi isi itum isi systematic pen si claim nang kokji kasi muhay dili tum cipan pon lo education na nato itum big pick lang kasi education na nato ta itum boi ponji lapen claim ponji school infrastructure development pen chenglok quality teacher pen danglok addo ko we guardian tum phan awareness kiti student tum ko piposi pini government school along student tum aware enrollment aware ma lahai katto ko itum kelang nang ki claim nang do pick lang si lahai setame itum all round development dong itum nang lotang itum all round itum lang nang ko si nili papipi ko homosti la si katto ko we phan dili chunili lo
ilitum isivet ning isip ketul pen si press media pen dang lok ilitum kaprek intellectual tum setame kethi kiding tum setame tum cerap nai bidisure nang sipi nai cerap citudun nai itum Nilip hawar itum 26 homosi pen number 1 homosi ki pacingtong kapangtong je pan ki pamanji pan itum anutin setame itum kabori la pen ilitum mangbong cithan simung itum donangji la pen bidisure ki pidun ahir jome ki pidun itum pan donangji kusen nili nang chuneng ridu ini Nilip Democratic Forum pen Bharatiya Janata Party BJP long cepa ogdun lage ini Nilip Democratic Forum aphan pini ningki oi gitu pini songjak puhian ningi choi du apen kali sita theklong lo tarbiang long alu homosti long ikora trokta BJP si haibom tasila so ke hai long pini Nilip phantan se paching thurji pulutangte ke hai party long Bharatiya Janata Party long jako barang pidun pen Nilip phanan se paching thurji phan bor idun rong se kimeji pukan mathasi pini nilitum bang pharoi se Nilip Democratic Forum kembang hitung angsi BJP long cepa ogdun